Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hákikot óile ki? Bekkúne gurattú gura, borottú boro, hon bekkún zane. Bormar gormente, Bormar koum ette zedún duniya, Bormar zedún koum asé, bekkúne miliyóre añáráre maijje, dóijje, zulum goijje, zalaiye, furaiye, hoddé yián sára duniyaye zani giyé goi. Uddúr Borma koum uggúa no, añára zulum goijjí dére, Bormar zedún 135 koum asé dé, bekkúne añára nafot goijjí, añára zulum goijjí. Hoddé jinis yián duniyaye zani giyé, duniyaye buzi giyé goi. Mili zuli goijjí dé uwá. Tóile sámne ziyán jenosaid soñare goríbo, jenosaid goijjé hoó soñare goríbo, yián militarir uore aibó dé no, sacce, gura decór uore. Ziyán Gembiyaye kes goijjé hoódde jinis yián, yián decólla goijjé dé kes. Uggúa zimmadarilla goijjé dé no. Tóile íba zodi coiñattú zodi óile mottor kiyáne aibó hoilé, tóile 135 koume añáráre zulum céc goijjé diya. Ya buzí faijjó né báin ókkol? Héçe amottor Mok tok bekkún hono bekkún goli giyé. Tóile zaga yíanor mazé houwa koum accíl, Arkanor mazé ei koum ín bekkún zulum goijjé diya. Tóile une tari, une bol diyé, sáñt diyé, ar une. Endilla une báin ókkol. Tóile añárar ehón Gembiyar ukil uggúa giyé Bangladecór daktor niliyóre hotábattára hoiyé, íbaye hoiyé dé ín eçé añárar báiyainde ki ki mocuwara goijjé, ín bekkún eçé báiyainde hoór. Buzái diyé dé añárar báiyaindóre, yíano sóiyi. Kintu íbar ukil hísabe ukilor uggúa zendilla uggúa idea asé íba hoói giyé dé. Ítarare hámaka añára officially ítarar hók loi añára fathái dibálla, Bormar mazé gosíbálla añára kucíc gorír, kucíc goijjúm, kucíc gorír, toi añárar gura dece. Yían sóiyi, ítara gorédde yíano sóiyi. Yían noó de hotá noó, yían sóiyi hotá. Ar Bangladeciyó ze honó torika loi añáráre zindigi bór ar añára no goróban, endilla goríyore táki fareban kucíc gorédde yíano Bangladecór hotá hoódde yíano sóiyi, Bangladecé hoódde yíano sóiyi. Keéngorí manúic ín eriyar hók loi hókdar boniyóre manúic ín tái faribó. Ar Bangladecór mazé aiyóre zamela no goréban. Yíano hoódde yíano sóiyi, ítara yó kucíc gorér. Tóile OIC duniyaiyó yíanor mazé báfa sinta goijjé. E manúic ín añárar UN wandar uore eddún zamela, muzakkam fori yían keéngorí hal goijjum yían duniyaiyó dó báfer. Añárar ín kiyólla añárar refugee bicí, gura 10 lak manúic refugee hoón hodin kéla hotá noó, duniyar uore gura uggúa muza bori. Toi añárar mamela yían gura duniyaiyó dó báfer. Yíano sóiyi. Tóile hákikot ki? Añára repatriation ói faijjum né? Yían añárattú mosala tuwa foredde. Añára repatriation óite añárar ki hálot óibo? Tóile añára repatriation zodi ói fare buli hoilé, ítara government to government, government loi government loi agreement asé dé, endilla agreement loi zodi za hoilé government banana forer. Arkanor zobinor mazé government toiyar ówa foribó, government ówa foribó, yían governmentor átot ówa foribó. Te Bormar governmentor átot óile yían repatriation gorí faribá. Bormar governmentor átot noóile repatriation gorí faribá no faribá, tuáñra zai faribá no faribá, hoódde jinis yían duniyaiye báfa sintat foijjé dé no né. Ar tuáñra añára dekó, Arkanor mazé government óile ma, governmente government loi hotá hoibar de. Oinno duniyai hone bagile hone hotá no hoibo. Government loi hotá hoó de. Tóile ei government loi zodi hotá hoi faille ma, añára ítara cánti di faribó, baade cánti boitók buli ma, ei to añára repatriation óibar diya, ói farer niya? No farer. Hono rasta asé né zaibar? Añára gurattú gura maincé buzí fare. Arkanor zobinor mazé zai faribó né, hon zaiyóre tái faribó né, hálot asé né? Asé de uddá lo baijja baijja lorai der, kotol am gorer. Tóile yían dilor mazé asé de yían Gembiyar ukile ói giyói de uwá. Yián acá boroca di giyói de diya. Yián ekkán tarár plan programor hotá Daktor Yunusore hoiyé, Daktor Yunuse yó yián ode takril diyé, aññí yó endilla saidde ekkán jinis, tará abadot abadot tái fare fán, tarár ekkán right loiyóre, tará hók faiyóre. Te duní zone moca uci kucú báinde kilibore duñrar. Ji báin ókkol. Tóile hakikot óile báin ókkol, Arkanor zoinor mazé ehón government giyói, sura hoó di diya. Há sura ibá zati giyói ehón Bormar military ye Arkanore mariyóre lorai gorí Arkanore gobza gorí faribó né no faribó hoó de jinis yián uore añára aiyí. Arkanore gobza gorí faribó né no faribó. No faille ki halot óibo, óile ki halot óibo. Yiánor uore añárattu mamala. Ere gira, ehón zeto Arkanore Moge dokol gorí felaiyé, Mog bagiye, terrorist Mog bagiye. Tóile Bormar governmente takot loiyóre ar motto Mog bagi ibáre dafai faribó né? No faribó hoó de jinis yián. Zodi dafai faille ekkán siyasot neli aibó, añára ar zai faijjum de hoó de jinis yián. Añára zai faijjum hoó de jinis yián 1000 percent. Bóli military zodi lorai Mogore zodi Arkanor zoinottú Mog bagire duñrai faijjum óile, añára zai faijjum hoó de yián 1000 percent. Kiyólla? Duniyaiye dóri, e thaimor mazé OIC aibó, baade Islamic Conference kúnu dóribo, dór zedún diya foré añára sompotti diyóre itará niza zindigi gorá ba duniyaiye goríbo, te duniyar hotá ye mana foribó, e thaimor mazé Bormattú. Tóile Bormaye gobza gorí faribó né no faribó hoó de jinis yián añárattu báfa finta gorá foribó. Siyasot firi zagói, siyasot takot zar átot te be, tar hotá be sole de. Ze siyasot zar bútore zobin gobza goijjé, tar hotá be sole de uwá. Tóile yá thaimor mazé añárar power solibó, Bormaye Mogore sibi rakíbo. Hoó de jinis yián 1000 percent ói aibó. Tóile yá añárattu kiyé, añára Rohingyaye kiyé Mog bagi gobza goríbolla dua gorér, kiyé military ye gobza goríbolla dua gorér, kiyé añára Rohingyar ziyán freedom fighter asé, ítara Mondu, Busidong, Rasidongore gobza goríbolla dua gorér. Bekkún añára ziín Alsare support gorí ni, bekkún añára dua gorí de, ya Allah, Alsare takot de, Alsare kuwot de, Arkanore mari azad goríbolla. Arkan ziyán Mondu, Busidong, Rasidong asé, Puna Ziloti añárare, yiánore gobza goríbolla, añárare ekkán kuwot óibolla, añárare ekkán takot de, hoó dua gorír. Iín bekkúnor nozoriya hotá ya. Tóile yá, yián tai Mog bagi, Mog bagi zodi re mari, Mog bagi zodi gura Arkanore control gorí fare, ai aró tinnán training zodi loi firi fare, tóile yá ki halot óibo? Halot ki óibo? Tóile añárare asé de iín bekkún ore forgara dibo, noóile kemot baade añárare torot ottor gorí felaibo, saf lai di felaibo añárare. Ze thaimor mazé, ze zagar mazé insán no táke, hé zagat zaiyóre añárare ítara mafi mafi, fit mafi mafi gor dibo. Ze zagar mazé insán no táke, hé zagar mazé nizai fit mafi mafi añárare baade zaga dibo. Zerokom Bormar mazé pesuain goijjíl, héndilla gorí. Hé, baade repatriation ói fari mane, ze thaimor mazé repatriation óite gile mottor, Moge thaimor mazé duniyare hoibo de, añára dec hoi mani loile añára manúic ín korsilim de. Mogor añára coron loiyóre. Añára tuáñra dec hoiyóre support goró, añára tuáñra modot goró, manúic ín añára mani loiyum. Mani loiyum de añára corotor bútore. E zomit accíl de manúic ín añárar ítara thaim zai sá no faribo, añára e decót accíl buli hoiyóre, ene ende hísabe mani loibo, kintu Mogore, Mogor dec hoiyóre duniyattú mani loile, UN e support goille, héndilla gorí mani loibo diya. Íba tuñí second nation hísabe diya. Honódin tuñí dec ittár dec dabi gorí no faribá, tái faribá. Héndilla corot loiyóre ódde añárar manúic ín ziín mori tori basi asé, héndilla golibo de tará gulami zindigi dilla goríyore. Héndilla corot loiyóre loibo. Buijjó né báiyain ókkol? Toi hakikot, iín hakikot, ehón bolil kéla, hone zite, hone no zite. Añár ikká zitile keén óiyum, añí hodún faiyum, tuáñr ikká zitile añí hodún cúngoiyum. Añálla ki óibo de, añár ki halot óibo? E jinis iín. Buijjó né báiyain ókkol? Are siyasot ehón maincé bekkún bour dikalla. Bormai Raciyat giyé, militeri giyé, íte aiyé kuwot, kussú tattú kuwot nái, átiyar nái, sasa nái. Ehón zodi Raciyai zodi tarare kuwot de, Cinaiye kuwot de, ite bout mari, zazzara gori baade bisotti tara aibo. Endilla añárar siyasot kuwot de báiyain de, añárar murubbi ókkol bout zone endilla bout dilla baha sinta goredde asé ya. Toi yíanor uore ehón roiyé, ehón maincé beci siyasot hondilla roiyé, militeri zitibálla. Arkanor zobinottú militeri ammottu gobza gorók. Kissú dua goredde endilla beci báiyain asé, ammottu militeri pawar táiyok, militeri pawar táile ma añára jenosaidor kes yíanore uddar óibo de uwa. Noóile jenosaidor kes, militeri zodi giyé hoilé jenosaidor kes yían honó uddar no óibo. Tóile aijja zina kes yían uddar óibo de militeri hókumot aile ma. Hé thaim mazé militeri otometik norom óibo añárar Rohingyar muúntu. Jenosaidor yían aibo, yían kiyólla decór uore aibo de uwa, gura koumor uore aibo. Tóile koumottú ete iyór mazé báfi sinti gorí báfi añárar mani lowa foribó. Aijja zinar kes yían tarattú mani lowa foribó, dec government asé de tálla. Zodi Arkanor zobinottú government nái íba, government dibálla kes goijjé íba no táile, tóile añára kes goijjíl de inor dam asé né añára? Honó kussú nái. Ar motto Mogol loiyóre añárattú duniyattú Mog loiyóre bowa foribó, Mogore dec hoi mani lo, tuáñra añárare kontrol goró, añára dec hoi mani lo, tuáñra sebbe goró. E Moge yían, Mogor plan de yían. Mogor plan de ei Ruáingga iínore añí baijjai, mari, dóri, haçi, ziín furai fari, furai felaiyum, furai no fari Bangladec zogói. E duniyai hoódde tor din Arkanor zobinor manúic, Arkanor mazé tottú gosí lowa foribó. Eén zeto hoibó mottor, tóile tuáñra añára dec hoi mani lo. Yían ekkán Mogor foilar plan. Yián hakikot. Rasta ekkán de asé de, añáráre baijja duñra dile, ítara zodi Arkanore gobza gorí faile mottor dec mani luwa ba hoó de yián, e añára loiyóre, añáráre muúntu diyóre ítara dec mani luwa baibo de. Ete mazé Bangladecottú yó accept gora foribó, Indiattú yó accept gora foribó, duniyaittú foilar sáñte dec mani luwa foribó hoó de iín, zara Ruáinggare gosí fela, OIC-ttú otometik gorí accept goríbo. Kiyólla manúic inore gosí loi fela ba. Ó tui dec mani no mole, añí tuáñra modot goijjum, añí bazi dim, en dim, uan dim. Toi yián ekkán Moge sopponor mazé bazi diye, sopponor dikké Ruáinggare, telor kua. Ruáingga óilde telor kua. Toi Ruáingga sára ar ítara dec mani lon hoó de jinis yián honó rasta nái. E Ruáinggare zodi baijje maijje zedún Bangladecot foóñsai di fare di felaibo. Ítara zodi gobza gorí faijje hoilé mottor tuáñra añáráre modot goró, tuáñra añáráre dec hoiyóre support goró. Yián óilde Mogor soppon, yián Mogor plan. Añárar maijje nuñre don, tará kontrol gorí faille ekkán dec buli hoi support goron hoó de yián jinis yián boro jinis. Dec hoi support no goille tará gobza gorí honó faida nái. Toi yiánolla ítara yián ekkán, tarár ekkán plan. Toi tarár plan program. Toi ehón to báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé siyasot ín cúana iya goille, iya siyasot goille ín cúana siyasot goijjé ban. Hare hone mari loi fare. Hé. Ar ekkán zodi añárattú zodi koubot zurai, Ruáingga bekkúne mili zodi koubot zurai, ei Mundu, Busidong, Rasidong baade Punojje añára zodi yián gobza gorí fari hoilé, añára to gobza gorí faijjí hoilé takot di. Kintu añára dec, alok dec ekkán sira gorí faijjum de yián 1000%. Noóile ekkán peni faiyum. Azadi ekkán peni faiyum, noóile ekkán dec faiyum. Yián añárar takot loi hotá. Yián añárar takot loi hotá. Toi Alsattú eddúr kuwot ine, eddúr takot ine, ar Ruáinggattú eddúr takot asé né? E Ruáingga hodin otte tor jan dibálla, mal dibálla, tor dil asé né? E Ruáingga hodin e jan dibo né? Ruáingga hodin jan dibálla san né? E Ruáingga hoóde iíne ziín zere rifuzi ítara zan dibálla saán né, moribálla saán né, ítara azadi koum bonibálla saán né, yiánor uore hotá. Ítara zodi añára yián azadi koum boniyum, añára azad loiyum hoiyóre zodi bekkúne mili zuli zodi ere mara cúdore Mogore atta taba, ei Mondur de, Busidong, Rasidong, Puna ziyán zuli faijjé bóle hálore kuli gura diye, yián ekkán alok zobina. Tóile buziba de Arkanor, Arkani koumottú ekkán azadi koum bonibo, azadi, ekkán azadi faibo, ekkán decóttiya hoiyóre, dec buli hoiyóre ekkán azad boni faribo, noóile ekkán peni asé buli azad boni faribo, azadi koum boni faribo. Yián bade honó rasta nái. Toi yián to añára goittó sainné. Toi yián no goille, uán no goille, tóile wohi ekkán jinis asé, wohi, wohi, Ruáinggalla wohi óibo diya. Yián honnán, Bormar militari zodi ammoto Arkanore gobza gorí fare, Arkanore gobza gorí faijjé yián hoilé mottor fuziba de yián ekkán wohi tuáñralla modot aiccé diya. Ódede Bormar govormentor andarot táki ekkán decóttiya hoiyóre tuáñra ekkán azadi decóttiya hísabe ekkán hók faiba de bade yián 100% asé. Ar motte Bormar militari diye gobza gorí zodi Arkanore kontrol gorí faille, e Ruáingga kessú hók faibo, decóttiya hók. Azadi ekkán, decóttiya hók ekkán. Azadi hoóde yián, azadi decóttiya hoóde yián, nize kontrol gorí, nize azadi zobin loi faille yiánore hoóde azadi decóttiya. Wa Bormar decóttiya. Borma óiye de azadi koum, tuñí e decór manúic óiye de, ebade e decóttor manúic. Buijjó né báiyain ókkol? Tóile ere añárar siyasot bekkún yián or niya. Ere tuñí uite en óiye, uite en goijjé, uite itare maijjé, uite itare dóijje, uite itare dóijje, iín añára bekkún aníyore ere guruf furai dile no óibo né báiyain ókkol? Siyasot tinnán hotá. Añárattú kuwot asé né, kuwot no din jammari boi táko. Moge zodi, Moge kobul zure faijjé, bekkún Bangladesh daiyó. Bade furaiyé tuáñrare baijje baijje mari félaibo, daiyó. Te ere táki mane fari kela tuáñra agile tui iba kuwot no zuro, tuáñra to mar hoiya, gulami zindigi goriya, bekkún Bangladesh daibo, daiyó, zan basao gai. Kela tuáñra zan basao fore, tuáñra zan basao balla dua di goro. Ere Arkanottu di daiyó. Noóile zodi, mane thík zodi gobza gorér de nira dekíle, dekíba to hoikká zitibo de yián dehá za, faldar mazé tulí de hoikká bor. Te ikká tulí diba cíl ekkán. Añárar théngan ikká tulí diba, óde militari uzu. Tóile ekkán azadi, ekkán decóttiya ekkán hókdar boniba. Buijjó né báiyain ókkol? Zodi Moge dec azad goijjé hoilé, añárare muntu di, itara ki goribo? Giya goribo, duniyai liyore dealing goribo de, tuáñra zodi Ruáinggare zodi añár decót dile, añáre decót mani lowa goribo. Yián mun tarar borosa, Mogor borosa. Kela tele uggwá muntu diye ruwa. Kela añárar Ruáinggaye decore azad gori faribo hoódde yián kuwot añárattu furai giyé, añárar manúic to lorai gori ano. Doiya. Te kuwot yián asé né? Fucíye doiya no, doiya. Ar fatafati goriya, añárar báindore báindore haçahaçi goriya, maroiya, hínbe, galali goriya. Galali goron, haron, maron, don. Te koum ibá keéngori azadi koum bonibo? Toi Allar torfóttu wohi zodi modotgar zodi aiyé hoilé, Bormar militarir andar mazé zodi dec yián amotto hoilé, toi añára kessú duniyai cántir borot fori, tóile añárare kessú añárar zobinore añára dibo hoódde yián, zobin age zedún accíl, tuáñrtu 100 kán zobin accíl, 100 kán dun accíl, 100 dun accíl, hín no mafi mafi dibo. Kessú háiyore, hal sal háiyore, kessú zobin dibo, endilla dibo diriya. Age añáttu 30 dun zobin accíl giyói, age añáttu 10 fua foór accíl giyói, 10 fua fahár accíl giyói, ín giyói. Noiya zindigi gorí, bacá hodún mari, ar motto azadi koum boniba diriya. Ji, assalamu alaikum.